Hér í hlíðum Gilsparks í Syðridal fyrir innan Bolungarvík er surtarbrandsnáma og fyrir þann sem að kemur í fyrsta sinn inn í slíka námu þá lítur þetta teljast eitt af furðuverkum íslenskrar náttúru eða mannvirkja vegna þess að hér aldeilis ótrúlegt að litast. Það var eldið veða skortur í fyrra stríðinu og þá er hafið hérna námurekstur og bara unnið býsna mikið eins og þú sérð hérna. Já. Það er grafið geysi mikið hérna út. Já, einmitt. Þeir voru tæknilegir í þessu, voru með sprengjusérfræðing og... Þessi vigt hérna, hvaða tilgangi þjóna hún? Komið menn hér og kiftu eftir... Ég hugsa það, þetta er búið að vera hérna síðan. Já. Er þetta ekki eitthvað sem á að fara á tækni minni þess að? Það lítur að vera. Það voru hérna skóflur líka þegar ég kom hérna fyrir mörgum árum. Þær eru farnar, það er eitthvað tekið þetta minningar komuna. Já. En þú ert hérna með svona hugsanlega mikil hlunindi hér í landinu. Þetta er í þínu landi, en þetta er annar eigandi á námi. Já, ég á ekki námi, en ekki nefn bara til heimilistarfa. Og hefur náttúrulega ekki nýtt að nokkuð skapað hann þetta. Nú er þetta voðalega hart þessi sultarbrandur, er ekki svona erfitt að vinna þetta? Það er erfitt að vinna þetta og sultarbrandurinn hafði reyndi ekkit mikið hitagildi. En nú aldrei ekki verið að sendjinn færi við þetta á móinn? Þannig er alltaf meira hitagildi heldur móri, það er svo miklu auðveldar að ná mónum sko. Já, þannig að þetta hefur verið erfiður samanburður. Já. Við erum hérna með sultarbrandslaug hérna ekki? Jú. Og hvar er þetta tekið? Er þetta bara nokkur, er þetta þröng lög eða hvað? Já, það er tiltölulega þröng lög sjálfur surtarbrandur, þetta er nú sko leir á milli. Já. En fyrir ofan, neðst og efst, Já. Það er blandað svona jurtaleifum og leir. Já. Og það er kallað steinbrandur. Já. Og handreikins góður. Og útlum svona verið alls ekkert að smíða minjagrip eða neitt, heldur verið það að vera hreitt surtarbrandur. Nú er svo saga uppi um Ágúst Lermann með mér, þennan þýska njósnara eða hvað að sem að hafði hér, að hann hafi falist hérna, heldur að það sé að geti verið? Nei, ég held að það sé útilokað, en hins vegar var hann að þrælast hérna. Já. Og menn sá hann oft og það var leitað á hann hérna. Já. En hann hafðist verið í sumarbústa hérna hinum yfir fjallið tíma á Hjölsbrekku. Já, en hann gæti svo sem hafa sofið hérna nokkra nættur? Ja, hann gæti hafa komið hingað, ég hef ekki trúað til þetta verið, er óvíslegt að vera hér. Já. Ég myndi ekki vilja það, ég myndi heldur vilja svo úti. En surtarbrandurinn átti annan keppinaut sem að yfirleitt varð hafði vinninginn en það var að sjálfsögðu mórinn. Mórinn var nær og hér hefur Gunnar Leósson verið að sýna okkur hvernig mórinn var tekinn á vorin. Graslaginu ofan af er fleikt, undir var síðan moldarlag sem var kannski nýtt að einhverju leiti til upphitunar og þar undir er svo mórinn sjálfur sem er dekkri og áferðar fegurri. Hann var skorinn, tekinn stunginn upp. Skorinn í ræmur og þurrkaður og síðan var hann notaður á haustin. Gunnar, nú hefur þú svona þín kynslóð hefur upplifað hér mikla sviftingar. Þegar þú kemur til Bolungarvíku 42 þá eru til tveir bílar á staðnum. Nú eru tveir, þrír bílar við hvert bæ. Hefur þetta ekki verið í raun að verið þú horfa til baka, haldið þetta ævintýri? Koma það bara valla trúur því sinni með því að maður upplifði þetta sjálfur. En þó maður sé að segja kannski manni eins og þér og öðrum. Frá öllu þessum óskapabreytingu sem varðið hafa, þá hugsa ég að fólk er í bátt með að trúa því. En þetta er alveg tilfelli. Þegar ég kom til Bolungarvíkur fyrst, þá held ég að hann verið til einn gamall Ford vörubíll með tré húsi eins og við sjáum það á elstu. Ég held að hann verið einn fólksbíll, svona drossi ég var kallað. Og það voru bara sæmilega velstæði menn sem áttu hjólpur. Ég tala nú ekki um ef að gúmi hjólað. En núna er eins og allir vita, tveir og þrír bílar fyrir utan hvert einasta hús, þannig að þetta er alveg gífurleg breyting. Þannig að þrátt fyrir allan barlóminn jafnt á landsbyðinni sem í á höfuðstaðnum að þá mega menn nú vera svona nokkuð sælir með árangurinn. Ég hugsa sko að til þess að við sem erum búin að upplifa þetta gífurlega stökk sem orðið hefur á þessu tímabili, að ég held að við hugsum allt öðruvísi heldur en þeir sem hafa ekkert kynst þessu basli. Maður man voðalega vel eftir öllu þessu basli og hvað fólk varð virkilega að hafa fyrir lífinu sem bara virðist verið leikurinn einn í dag og þetta basl sem fólk er að tala um held ég þessi ákaflega mikið sjálf skapað. Hér í Bolungarvík. Við erum stödd hér í Skálavík, alveg vestast í norður Ísafjarðarsýslu fyrir vestan Bolungarvík. Hér hefur öldum saman verið byggt og búið og eins og sjáum á hérna fyrir aftan okkur eru hér langar fjörur, brima samt mjög og erfið lending. Nú árið 1910 var hér sögulegt snjóflóð og skömmu eftir 1960 þá lagðist þessi staður eða þessi byggð í eyði. Í eyði eða hvað? Hér hjá mér er Gunnar Leósson bóndi og mér langar að spyrja hann
Gunnar, það svolítið talað það núna að ef að menn hefðu haft snjósleða kannski, talað ekki farsíma og aðeins betri vegi og kannski enst fram yfir 1980, að þá hefðu þessi staðir aldrei alveg farið í eyðu eða hvað? Ég hugsa þeir ekki farið í eyðu og ég hugsa menn ekki þurft að bíða til 1980 þegar ég vil fyrr sem snjósleðarnir koma. Já. Og þeir sem að bjuggu hér síðast, þeir tala það að hefðu snjósleðarnir verið konir þá hefðu þeir ekki hætt. Já. Þannig að aðeins meira úthald hefði kannski dugað til. Já, svolítið meira úthald. Segðu mér, það náttúrulega ljóst að maður skoðar hérna höfnina á brýmið að það verður alltaf erfitt útræði hérna. Gæti þessi staður orðið einhvers konar svona hliðar eða botlangi við hliðina á Bolungarvík? Þannig að menn myndu búa hér og fara að vinna þar? Ég held að svo verið ekki, sko. Menn Nei. Bara náttúrulega getur kannski eins og hér er. Menn að byggja hér sumarbústaði, menn getur búið hér á sumrin og skroppið þegar vegurinn batnar. Já. Þá getum við skroppið og stunda sína vinnun í Bolungarvík. Já. En ég held að það sé langt í það og verði tæpast ekki í náinni framtíð að menn geri út hér báta eins og gert var hér áður og fyrr. Nei. En samt sem áður rétt að það allt reynilega glæða sér aftur á nýjan leik með unga fólkinu. Já, það má segja að það sé glæðast með unga fólkinu því að það eru margir að hverfa svona til húsa og jarða forfeðran. Já. Þegar maður horfir hérna út á sjáin og að þessi fengsælu fiskimið hérna, þá dettur mann í huga að hér náttúrulega margt og sögulega gesti gegnum tíðina. Kannti ekki einhverja góða sögur svona frá því sem þú manst eftir? Kannski ekki beint sem ég man eftir því þegar ég átti heima hér á Breiðabóli. Átti þar heima hjá afa mínum og ömmu, eitthvað í kringum 2 ár sem við vorum hér. Já. En skemmtilega sögu heyrði ég þó. Ég var að vinna vestur í Mjólká og með mér var kona. Til Ísafjörðar og þá fórum við að rabba svona Skálavíkina því hún vissi að ég átti hér sumarbústa. Já. Og konan sagði mér það að hún geti sagt mér það sem þess að hún hefði hitt sinn eigin mann hér út á miðan. Já, já, já. Þá var hún hér í kaupavinu einmitt við þetta hús sem við, í þessu húsi hérna sem við sitjum hérna við. Já, sem er síðasta eyðibýli hér sem á Skálavík. Já. Og þá var hún hér í kaupavinu semst og sunnudögum þá var oft til síns að fara fram á víkina að fá sér í soðið. Já. Einu sinni fer hún með bóndana sem hún var í kaupavinu hjá. Og þau voru búin að dorga svolítið tíma við færið, steindaukt, kall fyrir að tala það að það vanti beitu. Já. En þá sjáðu þau að kemur hér úr hafi einn af samvinnufélagsbátunum á Ísafirði og þau veifa á honum og hann stoppar og kall fær þar beitu og þá fara þau að fiska. Já. Svo haustið þá fer konan til Ísafirðar og dansleik. Já. Og það sem hún situr náttúrulega eins og menn dömur gerði í þá daga svo út á bekk út við vekk. Já. En þá kemur til þeir ungur maður og byrður upp í dans. Já. Jú. Og þá verður hann að spurja hann að því hvort það geti verið að hann hafi séð hana á árabát út á Skálavík. Já. Jú, það gat sko verið. Og hann var svo yfir sér hrifin af þessari dömu, náttúrulega hún af honum og upp frá því bara var þetta heljarnis mikla hjónaband sem að, ég veit ekki þegar hans heldur hafi enst allt til þessa dags með príði alveg sem sagt ást við fyrstu sín út ást við fyrstu sín hér út á miðu út á miðu, já þannig að þessi mið hafi verið ákvæmlega fengsæl já, fyrir fleiri fisk já, fyrir fleiri